Tara, ka-nice vlog naman kita. Get ready with me, ha low-key la nga pormahan, kay mapakadto kita ha simbahan. Kahuman naton dida magharas an aton kiray nga manudlay, outfit check anay kita. Wow! Di ba, diri halata nga trentahin na. Fast forward, nag-commute la ako ini pakadto ha Sawang. Gintapo la ako ha may China Bank para magdugang kami han akon padis ngadto ha simbahan. Pagulpot namon ha simbahan, nag-decide kami didto kami may kumbento pumisto. Kay kahuman ngadi, madiretso na la kami pangaon ha gawas. Pangaon ngayan, ka-nice. Nabusog ngayan kami ni dinhi kay karasa la pagkinaon kay mapasupaan ka. Ngan marasa liwat an mga sura. Located ngayan ini ha may rumbay han Grand Tours, asya ini an BM Food House. Man ngayan namon pangaon, bumalik na an akon padis han iya trabaho, nga nag-upod na kami ni dinhi ni Mary Grace. Nangita kami ni dinhi han amon igreregalo, kay mapakadto kami niyan ha McDo. Gin-invite kasi kami han amon usa nga sangkay kay birthday han iya anak. Mabalik kami ha ubos kay Mary Grace diri pa nakaka-decide kon ano an iya igreregalo. Ano, day, nakapili ka na? After 10 years, mabayad na gihap kami han amon mga pinamalit. Pagulpot namon ha cashier, bayot naman ngay-an an nagkakaha. Kay naghinamyerda kuno an mga kababayin-an. Nakaulpot na ngayan kami ini ha McDo, pagkadto namon karadamo na an tawo kay mag-i-start na ngay-an an program. Maupay na la kay may-ada pa namon napwestohan ni Mary Grace. Waray mag-iha, ginkakantahan na an celebrant. Karisyo gad la udog kay karadamo an kabataan. Bongga an mga pauyag. Enjoy gihap dinhi hi Kevin ngan hi Benjam. Kahuman dinhi an rigumok han pangaon, umulpot ini hi Gimi-Gimi Merisi, nagkikisi-kisi. Pero diri kasi maaram kon nino. Kabataan la kasi ini pag-aram. This is my ganap for today. Bye!